Хаммахы кадерле якташтарым. Минең һеҙгә әйтергә бик мөһим һүҙем бар. Асышым бар. Мин үҙем башҡорт ҡыҙы булам. Әлеге ваҡытта 60-ты уҙҙым инде. Ауыл ерендә, күмәк балалы ғаиләдә тыуҙым. 8 бала үстек. Атайым һуғыштан бер аяҡһыҙ ҡайтҡайны. Шулай да улар әсәйем менән беҙгә яҡшы тәрбиә бирҙеләр. Барыбыҙҙы уҡытып, юғары белем алдырып, аяҡҡа баҫтырҙылар. Мин 1978 йылда авиация институтын тамамланым. Өфө мотордар ойошмаһына эшкә урынлаштым. Ул замандағы үҙемдең замандаштарымдан бер нимәнән дә айырылмайым. Пионерия, комсомол, шунан һуң ғаилә ҡорып тормош башлай башладыҡ. 2 малайым туҙы, бик матур донъя көтә. Ләкин шулай тормош боролоп китте, мин иптәшем менән айырылыштыҡ. Мин үҙемде балаларға бағышлап, улар өсөн йәшәрем тип йыуатындым. Шул уйҙарым менән улар менән бөтөн көсөмдө, бөтөн тормошомдо улар менән шөғөлләнеп йәшәй башланым инде. Ул 90-нсы йылдар ине. Һеҙ беләһегеҙ, ул ваҡытта мына теге Советтар Союзы юҡҡа сыҡҡастан ошо ваҡиғаларда, телевизиядан төрлө иңмәл Хоҙай турында, Алла турында һөйләү түгел, мына ошо килделәр Кашпировский, Чумак дигән кешеләр. Беҙ бит инде бик мауға инек, ундай бер ҡасанда ишетмәгән нәмәләрне ишетеп. Мин дә шулай мауыҡтым, һәр бер Кашпировскийның сеансын ҡалдырмай ҡарай торғайным. Имеш мына шул ауыр ваҡыттарҙа тормошомдың йыуату алырым тип, көс алырым тип. Шунан һуң малайҙарым менән спортзалға бергә йөрөйөнөк, йога менән шөғөлләнә башланым. Балаларым үсһен көслө булып, спорт менән шөғөлләнһендәр тип. Шунан һуң китте экстрасенсорика, Джуна тигән бер ҡатын бар, ул ваҡытта уның турында гел һөйләйҙәр ине. Бер ваҡыт уның китабы ҡулыма эләкте. Шул ваҡытта оло малайым сирләгәйне. Шул китап буйынса оңарға шул биомассаж эшләп, ул аяҡҡа баҫты. Үҙем инде шулай еңелсә сирләп алдым. Шулай торып, мин инде уйланым, был һәләтлек миңә Хоҙайҙан бирелгән, мин кешеләргә шулай ярҙам итерем тип. Шулай торып, минең шундай уйҙар килде башыма. И шул ваҡытта килә башладылар уҡытыусылар, ана шул уҡытырға шушы һәләткә инде. И мин 3 тапҡыр бардым ошо уҡырға экстрасенсорикаға. Шулай торып, минең уйымда аҡса алырғамы, анда кеше алдатырғамы тигән бер уй юҡ ине. Минең уйҙарым инде кешегә ярҙам итәм имеш дип уйлай инем. Бу һәләт миңә Алланан бирелгән дип уйлай инем. Миңә иптәштәрем әйтәләр ине, унда иблис, унда барырға ярамай, һеҙ үҙегеҙҙең йәнегеҙҙе иблискә һатаһығыҙ дип мине туҡтаталар ине, ләкин мин ышанмай инем, ниндәй иблис, ул бит әкиәттә генә дип уйлай торғайным. Көлгәйнем, мына шушы ныҡ исемдә ҡалды, көлгәйнем шулай итеп. Шуға күрәҙер инде минең тормошомда бик аҙ ваҡыт үтмәй мына төрлө ҡыйынлыҡтар башланды. Хоҙай миңә
күрһәткән күк. Ул иблис әкияттә генә түгел, ул килгән моны китапта язганса, изге язмаларда язганса, ул килгән кешене урларга, үлтерергә һәм һәлак итәргә. Бына мин дә шул капканга эләктем. Алдандым, урландым, ләкин ул мине һәлак итә алманы. Ләкин бар бер зат, ул вакытта мин уны белмәй идем әле. Ул зат Гайса Мәсих. Руслар бит инде уны Христос диләр. Мин ул вакытта белмәй идем әле. Гайсаны ла, Христос та дип. Мин Коран китабын алдым, Коръәнде алдым, укырга теләп. Шушы кыенлыктар башлангасты, нисектер шулардан айрылырга дип. Шунан һуң психология буенча китаптар алып, көзгә ана баса инем дә, шулай үз-үземде өгетләй инем. Минең бөтен нәмәм бар, эшем бар, йортым бар, балаларым бар. Нигә шулай кыенлыктар кисерергә кирәк? Шулай торып, үз-үземде өгетләп эшкә китә торгайным. Бәлки ошо хәлләр ешрак, авыррак та минең менән була башланы. Янем менән ул вакытта мин ошо тамакты кисергән кебек идем. Яшәйем килмәй иде. Кемдер өгетләгән кебек иде. Нигә шулай газапланырга? Берәй нәмә истә, йокыга тал, шулай еңел китерһең дип. Минең балаларым турында иҫкә төшә ине. Мин уйлайым, нисек инде балаларымны ҡалдырайым, мин уларны үҫтерергә кирәк, уларҙы аяҡҡа баҫтырырға кирәк дип. Шушы хәл шундуҡ китә торғайны. Аҙаҡ йылдарҙан һуң Гайсаны белгәс кенә мин аңлайым, ошо ҡараңғы көстәр нисек минең йәнемде алып китергә теләгәндәр тамаҡҡа. Ләкин Аллаға Тәғәлә үҙенең берҙән-бер заты Гайса Мәсих аша мине ҡотҡарҙы. Мине бирмәне уларҙың ҡулына. Был хәл 1993 йылда ошо килештә мине Хоҙайым тапты. Ул көндө мин бер ваҡытта ла онотмам. Ул бәйрәм көнө ине, русларны Троица яки Пятидесятница дип әйтәләр. Ул бәйрәм аңлата ергә мына изге рух килгән көн, изге рух ҡойолған көн мәсихселәргә, христианнәргә. Шул бәйрәм көнө ине. Мине күршем быңарса бер 200 тапҡыр православныйына барғайным, берҙәмлегенә. Унда беҙҙең бергә йөрөгән йоги менән шөғөлләнгән бөтөн кеше унда китте. Ләкин бынанда православныйҙа бит инде торалар һүрәттәр, унан һуң тәре, төрлө, ул миңә аңлашылмай ине, теге бәләкәстән тәре дип әйтеп, асыуланып әйткәндәре нисектер ҡурҡыта ине. Шуға күрә мин унда 2 тапҡыр бардым да, бүтән барманым. Был тапҡыр күршем әйтә, беҙҙә тағын бер берҙәмлек бар икән дип мине саҡырҙы. Шулай иттереп мин шул берҙәмлеккә табылдым инде. Улар үҙҙәрен евангельский христиане баптисты тигән берҙәмлеккә килдек. Шул ишектән кергән арҡылы мин күрҙем бит инде, барыһы ла ултыралар, яулыҡ ябынғандар, яҡты, шундай йылы, бер ниндәй нәмә лә юҡ, мине кире ҡағырға тигәндәй. Шунда бер тауыш яғымлы ғына, бындан һиңә аңламаған эшләргә кәрәкмәй. Ышан ғына.
Шул һүҙҙәрҙән һуң без барып ултырдык. Шунан һуң дуға ҡылғандан һуң йырлайҙар, Хоҙайҙы данлаған. Шушы йырҙар йырлай башлағандан һуң йылай башланым. 2 сәғәт буйы бер туҡтауһыҙ күҙ йәш аға күҙемдә. Бер нисек тә туҡтата алмайым. Әйтәм, нимә булды икән минең белән? Мин шул тиклем көсһөҙ микән ни? Күҙ йәштәремде, илағанымды бер нисек тә туҡтата алмайым дип уйлап ултырам. Вағәздәр һөйләйҙәр бит инде. Аллаға Тәғәлә берҙән-бер улын, Ғайса Мәсихте биргәнен, беҙҙең гонаһтар өсөн, беҙҙе ҡотҡарыр өсөн, изге рух ергә ҡойолған өсөн. Һәр бер кем Ғайсаны үҙ ҡотҡарыусы итеп ҡабул итә йөрәгенә, Хоҙай уларға изге рух бирә йөрәктәренә, хакимлек бирә. Беҙ Алла балалары булып, Алла балаларының хакимлеген беҙгә бүләк итә. Ошо һүҙҙәр ышанып барыһын да ҡабул итеп, шул тиклем минең йөрәгемә ятты. Барыһы ла мин ынтылған, миңә кәрәк. Шушы йылдар буйы шушы таба алмаған, тылсымлы нәмәләр тапҡан кеүек булдым. Шунан һуң үткәс, йыйылыш үткәс бит инде унда саҡыралар. Кемдә теләй, Хоҙай менән килешергә, дуға ҡылырға, һеҙҙе саҡырабыҙ тиҙәр. Күп кеше сыҡты, бер 15 кеше сыҡҡандыр. Минең күршемдә сыҡты, ә мин сыға алмайым. Урынымдан да тора алмайым. Бер яҡтан икенсе тапҡыр килерһең тип бер ҡаты тауыш ишеткән кеүекмен. Икенсе яҡтан яғымлы ғына, икенсе тапҡыр булмауы да мөмкин. Но барыбер сыға алмайым. Бөтөнөһө уже таралып бөтә башлады. Беҙҙең етәксе инде Александр Петровичның исеме саҡыра ине. Кем теләй бөгөн Алла менән килешергә, бөгөн шул тиклем көн иң нисек благословенный, нисек була башҡортса, шушы иң самый благословенный день, особо благословенный день дип башҡортса әйтә, оноттом һүҙе. Шунан һуң минең исемә төштө, шы минең ваҡиғаларым шул тиклем ғазапланған. И тағын йомшаҡ ҡына тауыш, әгәр ҙә һин хәҙер сыҡмаһаң, һиңә бер ваҡытта еңелерәк булмаҫ тип. Мин ҡурҡышымдан һикереп торған кеүек булдым. Сыға алдым инде, ҡурҡышымдан сыҡтым. Ҡая, Хоҙайҙан һорарға, Хоҙайға мөрәжәғәт итергә, мине ҡотҡарырға был көстәрҙән. Шунан һуң кем ҡалды инде, барыһы ла уратып алды бергә минең менән доға ҡылырға. Минең беренсе доғам булды Хоҙайға. Мин үҙемде гонаһлы тип иҫкәртә инем. Беренсе доғам булды: Хоҙайым, мин гонаһлы ҡатын. Мине зинһар өсөн кисер. Миңә йәшәргә ярҙам ит. Минең балаларымды үҫтерергә һәм күтәрергә ярҙам ит. Ошо булды минең беренсе доғам Хоҙайыма. Тороп баҫҡанда инде, сүгеп доға ҡылдыҡ бит инде. Мин икенсе кеше булып баҫтым. Шул тиклем Хоҙай миңә шатлыҡ бирҙе. Шул тиклем еңеллек бына һикерәһе килә ине. Бөтөн донъяға ҡысҡыраһым килә ине. Бөтөн донъяны ярата инем кебек. Хоҙайым, нишләп алар һине белмәй икән дип, бөтөн донъяға ҡысҡыраһым килә ине. Шул уҡ көндө миңә Инжил китабы бүләк иттеләр. Шунан һуң тағын бер китап «Открытые глаза» тигән. Мин уны шулай астым да, шунда уҡ бите асылды. Мына шушы оккультизм тийләр бит инде. Кемдәр мына ошо көстәргә табынамы, анда эләгәме?
шулардан һуң кеше нинди хәлгә килә икәнен. Анда искелеккәме, анда һалыша, төрле сирдәргәме, психический сирдәргә, характеры аның үзгәрә. Шулар миңа килде. И тагын ягымлы гына тавыш, бына бит һинең белән нәмә булган. Бына бит һинең белән нәмә булган дип әйтте. Шул көндән балаларым белән бергә Инҗил китабы укыйнык. Балалар белән бергә бердәмлеккә йөри башланы. Кайда гына барһам да, кемдәр белән очрашмаһам да, мин Гайса Мәсих турында, Гайса коткаручыбыз турында һөйләйнем. Кешеләргә мин уйлайнам. Мин бит бер тапкыр ишеттем, аны кабул иттем. Барыһы да шулай уны кабул итә икән дип уйлай торгайным. Шуннан көндәр үткәч кенә Ходай миңа аңлатты. Һәрбер кешенең үз вакыты була, һәрбер кеше үз юлы менән килә. Мин аның турында һөйләргә генә, кешегә аңлаштырып асырга кем икәнен уның. Уны бит инде безнең мөселман халкы, мөселмандар әйтәләр, пророк дип, ул пәйгамбәр дип, иң югары пәйгамбәр дип. Мине аның бер исеме генә әйткәндә менә ул шул тиклем миңа хакимлек бирде ошо көстәрдән. 2 тапкыр улар мине камап, монда үлтерергә килгәндәлдер инде. Төнгелектә үзем йоклайым. Йокыда менә шул тиклем мине басылам, ужасы дип бит инде. Үзем уянаһым кил, уянырга әйтәм, уяна алмайым. Уйлайым инде, бына минең хәзер йөрәгем ярыла да, ошо куркулардан үлеп китәрем инде дип. Шул вакытта дуга кыла башлайым. Йоклаган килеш, я искупленное дитя Христово дип. Уяндым, шул сакта ук үземде Ходай кулында таптым. Бер нинди нәмә калмай торгайны. Шуңа күрә мине беркемдә, бернисектә уже ышандыра алмай. Гайса Мәсих, Аллаһка Тәгалә безнең өчен килгән, кеше хәленә килеп йөргә, безнең бүтән гынахтарыбызды, безнең бүтән сирдәребезде, безнең бүтән ләгънәтне үз өстенә алып, саткыга кадакландырылган үзен. Өченче көненә тирелгән безнең өчен, безгә тормыш, мәңгелек тормыш бирер өчен. Бына кем ул Гайса Мәсих, Гайса коткаручыбыз. Пәйгамбәр генә түгел. Ул үзе Аллаһка Тәгалә килгән ергә безнең киемде киеп, безнең тәнебезне киеп, безнең хәлгә килеп, безне коткару өчен. Хәзер улар Аллаһка Тәгалә улы һәм изге рух безне итәкләп ара тормышыбыздан һәм безгә яктылык бирүсе, тормыш бирүсе, безне яклаусы, безгә мәңгелек тормыш бүләк итүсе. Бына шул һүзем һезгә, бына шул мөһим һүзем һезгә. Кабул итегез. Бер касанда һез уны кабул иткәнгә үкенмәссегез. Ул һезгә тик яктылык, яхшылык, мөхәббәт бирер, тыныслык бирер, ярдәмен бирер. Нинди генә кайгыларга төшмәһәгез дә, һез аңларһыз, ни өчен, нигә, кайда бараһыз, кайда булырыгыз да. Һезгә именлек теләйм, һезгә уның мөхәббәтен теләйм, йөрәкләрегездә уның фатихаһын теләйм. Гайса Мәсих хакына. Амин.